kemarin kenapa Iki bungkam dan kenapa baru ngomong sekarang kan? Karena banyak ketakutan dan trauma untuk judul-judul seakan-akan memanaskan ini itu segala macam apa. Menjalani ini semua persiapan semua gitu. Ada yang kesulitan gak sih atau gimana? Karena kan tadinya konser ini mau ada mamahnya gitu kan. Sekarang nggak ada mamahnya. Kamu mempersiapkan ini semua tanpa mamah juga seperti apa? Tadi kan saya udah jawab, saya bilang bahwa konsep ini saya juga salah satu cita-cita almarhumah mama. Waktu tadi saya tanya sama host juga kan sempat bilang aku bahwa mama sempat memberikan pernyataan bahwa mama akan selalu mendukung kakak, mensupport kakak. Waktu itu sambil nangis-nangis berdua, pelukan. Terus mama sampai kapanpun akan selalu mendoa, mensupport kakak dimanapun, kapanpun dan kondisi apapun waktu itu. Jadi ketika walaupun almarhumah udah nggak ada, Iki masih tetap akan pegang omongan itu dan Iki yakin apa yang Iki jalani, apa yang Iki tuju itu adalah masih sama dengan pemikiran mama. Dan mama pasti tahu tujuan Iki dan pemikiran Iki. Dan ya ini salah satu bukti untuk bisa mewujudkan keinginan mama. Alhamdulillah nanti insya Allah karena aku sebelum ke Bandung, sebelum ke Hari H, aku bakal ada ke Bandung dan nanti ada waktunya untuk karena itu wajib. Dan rencana juga semua. Sedikit ya, minta maaf Nike kemarin. Apa? Pemberitaan kemarin Ya udah yang satu lagi otopsi lega dulu. Baik-baik aja kok. Enggak, Kan semuanya udah ada yang ngurus. Toh juga dari awal kan aku udah bilang bahwa itu aku jalanin semuanya hanya untuk tidak ada dan menghindari suuzon. Apapun hasilnya, ya kita tetap baik-baik aja. Komunikasi juga baik-baik aja. Toh ketika melakukan tidak ada yang menuduh, tidak ada yang menuliskan nama ataupun apapun itu. Ya, Terbukti kok dari sananya juga tidak ada bahasan apa-apa. Jadi baik-baik aja. Lega nggak ternyata bukan pembunuhan berencana. Iya, alhamdulillah justru. Iya. Alhamdulillah dong kalau udah ada hasilnya segala macam, mama jauh lebih tenang. Karena kan kenapa Iki mengusulkan untuk otopsi? Karena kan perpindahan itu tidak segampang itu. Harus ada hitam di atas putih, tanda tangan dari kedua belah pihak segala macam. Makanya polisi memproses itu semua agar bisa dipindahkan. Alhamdulillah sekarang baik-baik aja. Putri ke Iki baik-baik aja. Terus juga ayah baik-baik aja. Semuanya baik-baik aja. Kenapa aku nggak mau ngomong? Karena ya jujur aku juga kadang suka bingung dengan berita-berita dengan judul-judul yang kadang kemana-mana aja. Ya itu kan yang membuat jadi memanas-manas. Padahal aku dengan Pak Teddy juga nggak ada masalah apa-apa. Aku baik-baik aja. Padahal kecet segala macam gitu. Cuman ya karena ya jujur sedih dengan umur Iki yang segini, tekanan dari mana-mana dengan ya seharusnya media kan lebih segala macam ini. Cuman kadang suka sedih. Makanya itu kenapa bukan Iki lari, bukan Iki nggak mau membalas, bukan Iki tidak mau menjawab. Tapi ditakutkan ketika menjawab apa, Iki yakin kok setelah ini juga pasti judul-judul pasti beragam, ceritanya juga pasti beragam ya. Ini mah ya mohon karena kan ya maksudnya sebenarnya ini juga kan permasalahan pribadi dan ya intinya sama-sama lah maksudnya semoga bisa berpikiran untuk kayak kalau itu di posisi kita. Jadi ya kemarin kenapa Iki bungkam dan kenapa baru ngomong sekarang kan? Karena banyak ketakutan dan trauma untuk judul-judul seakan-akan memanaskan ini itu segala macam, apalagi yang dimainkan adalah almarhumah. Saya nggak tenang segala macam. Jadi ya ini Iki baru ngomongin hari ini.